do some. It's high time and we can gang up noti zimene muchita apa zopusa. Catholic Perspective pano pa radio linafe zamisa chikondi pakati pathu. Mwaswera bwanji, mwatandala bwanji, mwachoma bwanji kulikonse kumene muli. Ine ndi Sam K kukulandirani kwambiri program imeneyi ya Catholic Perspective lero. Ndikutero kuti lero tikhale tukambirana za zotsatira za Freddy cyclone kapena kutero kuti namondwe wa Freddy. Zikuoneka kuti namondwe wa Freddy waimba ngoma yolilalira, kutanthauza kuti Malawi alikale mavuto wena koma kubweretsanso mavuto wena zovuta kwambiri. Programu ilero ndili ndi Bambo Louis Chikanya komanso Mai Grace Kapatuka. Bambo Louis Chikanya, mwaswera bwanji? Ine Sam ndatandala, ni mwatandala bwanji? Ayi ndatandala. Zikomo. Mai Grace Kapatuka, muli bwanji? Ine ndili bwino kaiweyo Sam? Ayi ndili bwino. Zikomo. Anthu adabwa mwina patenga nthawi ndi tutisaname kuona mzimayi kulowa mpulogalamu ya Catholic Perspective. Tikudziweni Mai Grace Kapatuka, mwabwera ngati ndani mpulogalamu imeneyi? Monga mmene wafotokozera, dzina langa ndimene ndithu kuti Grace Kapatuka, ndipo padakali pano ndikugwira ntchito ku nthambi ija imaona za matenda a COVID-19 komanso kolera ngati mkulu ofalitsa nkhani ndithu ku nthambi imeneyi mu ofesi ya president komanso nduna. Yayi tithokoze kwambiri mayi podzipereka nthawi ngati ino kuti tikhale nanu, chifukwa di nkhani ine imene tifuna kukambirana program imeneyi ndi yokhudza kumene inu mugwira ntchito. Chabwino, kumeko ndithu timagwira ndi komiti ija anakhazikitsa president yoona za matenda a COVID-19 komanso matenda amene avuta kwambiri akolera mdziko muno. Chabwino, apatseni mono omvera. Tipereke moni kwa omvera kulikonse kumene muli, kulikonse kumene mukutimva. Tiye ndithu tikhale limodzi mpulogalamu ino pamene tikhale ndithu tikugawana zinthu zosiyanasiyana zokhudzana ndi matenda amene akolera komanso zotsatira za namondwe amene wavutitsa ndithu dziko lathu lino la Malawi. Thokoze kwambiri. Bambo Louis Chikanya, talandira alendo ndi amenewa amasowa kwambiri komabe mwina titelo mwina kuyambano ndi mungafotokozepo chiyani za chiyambi cha namondwe wa Freddy? Tiyambirepo tani Bambo Louis Chikanya? Programu inake imene tinakamba konso za namondwe ameneyi tinaona kwambiri za chiyambi cha namondwe kuti of course chaka timakhala ndi anamondwe, madera ena mdziko muno makhala anamondwe, anthu amadziwa, koma uyu wa chaka chino nesa wanyanya. Komabe tisanafike pa namondwe ameneyi azanyengo anatiuza, anatichenjeza kuti namondwe abwera ndipo akubwera, tikonzekere. Ali ku Mozambiki, anambiwa alichokera cha ku nyanja yaikulu kubwera pano wafika ku Mozambiki, ndipo ti Malawi timadikira nkhwangwa mutu. Ndiye nkhwanga kwa gwiru ndiye zinativuta. Chabwino. Yeah, komabe that's the issue. Namondwe ndameneyo tinamumva natuza azanyengo, ndiponso tinanena kuti ine ndemwe ndamene sindikonda kwambiri kumva nkhani za nyengo. Ngakhale pa radio, pa TV akayamba za nyengo akamaliza nkhani amba za nyengo nkhani zatha basi nkuchokapo. Ambiriso ndi chonchoso za nyengo sitizika kwambiri atendi zimene zinachitikazo anyengo amatiuza kuchitika zakuti kuchita zinamngota ntchito yawo azinena. Chabwino. Yeah. Bambo Louis Chikanya, kukamba za kusintha kwa nyengo zikuoneka kuti ndi dziko lapansi lonse limene lili m'mavuto. Kuona news za kunja kwa ngati ku America kumbali kwa nyanjaso tornado wakuntha kwambiri
kuno tinkatero mpulogalamu yapita ija kuti yayi mwina kamangidwe kathu ndi zina zotero, koma tornado wakuntha nyumba zimene zoti zinamangidwa motsatira mwina ndondomeko. Nkhani ya kusintha kwa nyengo mawu pang'ono bambo Louis Chikanya ndisanabwere kwa My Grace. Ya ndizonadi timauzidwa nyengo yasintha, kusintha kwa nyengo kupangisa so zinthu zina kuti zisinthe, kagwedwe kwa mvula kusintha. Mwina nyengo za mwina tili ndi nyengo zingapo, tili nyengo ya mvula, tili nyengo ya dzuwa, tili nyengo ya mphepo. Zonsezo zikumasintha. Kupeza kuti nthawi ya mphepo uwezo kuti kutentha, ka nthawi yoti mwene oti kukhale dzuwa unoti kuzizira, things like those. Nthawi ya mvula mwena mvula kugwa yoposa kwa basi kuti sizikhala chonchoyi. So nyengo yasintha, kusintha kwa nyengo chifukwa cha human activities, zochitika zathu zomwe zimene zasinthitsa nyengo. Kumene kwachitika mafloods na mondwe ku Blantyre mbali zina akunena kuti anthu anadula mitengo nkukakhalako kukamanga nyumba kumeneko. So human activities tizapangitsa kuti kumene kulibe mitengo timaphunzira science, kumene kulibe mitengo mvula imavuta. Ndiye kusintha kwa nyengo kwa tsopano mvula nkugwa chigweigwe tsopano kuti mvula yachokera pati, ndiye basi kumene kulibe mitengo kuja mavuto kaoka. So kusintha kwa nyengo chifukwa cha zochitika zathu. Zochitika zathu ife tonse ndithu pano pa dziko lapansi zagwedeza nyengo yavuta. Tukamba panonso kumaiko ena ku mbali imene ya kwa azungu ku Ulaya kuliso ma strike ndithu, amayi akuluakulu kudandaula chifukwa cha heat. Ndi ndakumvani mmene mwanenera kuti nyengozi zikusintha osati mvula yokha, osati mphepo yokha, koma china chilichonse ndithu. My Grace Kapatuka, nkhani yakusintha kwa nyengo kwakhudza bwanji ofesi imene inu mmagwirako ntchito kumafalitsa nkhani? Monga mmene afotokozera muja ndithu kusintha kwa nyengo kwabweretsa zotsatira zosiyanasiyana pa miyoyo ya anthu, kuphatikizapo mwina miliri ya matenda. Miliri ya matenda imeneyi tikutanthauza kuti mwina madzadabwa matenda ena akubwera nthawi imene mwina sitimayembekezera, ngati mwina matenda akolera amene tikunenawa. Tatha chaka ndithu padakali pano matenda watili nawo pakati pathu, zomwe za chaka chino ndi zachilendo ndithu chifukwa choti timayembekeza kuti makhala ndi matenda amenewa mwina nthawi ya mvula. Nyengo ngati ino ndimene timayembekeza kuti timakhala ndi kolera, koma tinayamba kukhala ndi matenda amenewa kwambira February. Tikunena pano chaka chonse ndi kuti tikulimbana ndi matenda amenewa, zimene zikudabwitsa kuti kodi matenda mtundu wanji amenewa. Komanso matenda ena osiyanasiyana osadziwika bwino omadabwa kuti kodi ndi matenda anji amenewa. Ndeno monga nafotokozera muja ndithu kuti timaonanso zokhuzana ndi matenda amenewa akolera, ndi kuti amene zatikhudzira chaka chinomo ndi mmene so tikuchilimikira. Komanso padakali pano tili ndi mantha kuti kodi zotsatira za namondwe ameneyi zitibweretsa zotani kumbali ya matenda amenewa akolera. Mutati muone mwina matenda amene anayambira kufika padakali pano titha kumanena kuti ndithu panali kusintha kwakukulu, chifukwa chokuti koyambirira kumakhala makesezi ochuluka pa tsiku, kumadutsa mwina 500 chakuti 600 chakuti. Koma pano tikunena pano ndi kuti makesezi akumatha kukhala mwina 110 116 mwachitsanzo ngati lero ndi kuti tili ndi makesi 116. Komanso kumbuyo kuti makhala mwina ndi anthu omwe apitirira 50 pa tsiku. Koma ngati lero amene amwalira ndi matenda akolera ma ola 24 apitawa ndi kuti ndi munthu mmodzi. Zimene zikusonyeza ndithu kuti tinachilimika kulimbana nawo matendawa, komano pano patili ndi nkhawa kuti kodi madera amene kunagwa namondwe amene kubwera zotani. Makamaka kuti kuchuluka kwa mvula imene inagwa komanso mphepo inapangitsa kuti nyumba zigwe, ndi kuti zimbudziso zinagwa, komanso ndi kuti madzi titha kunena kuti panali pachizungu amati contamination, madzi kusakanikirana mwina ndi chimbudzi pa nthawi imene mwina madzi amalowa pansi, komanso mwina kuphwasuka kwa njira zoyenda chimbudzi choka kuchimbudzi mwina kumapita m'masuweji. Zonse zija ndi kuti zikupita kuti madzi amene anthu akumwa, zimene zikupereka chiopsezo ndithu kuti matenda amene watha kubuka. Komanso mmene tikufotokozera mu nyumba zambiri zinagwa, anthu anapezeka kuti akusowa pokhala. Tikunena pano anthu akusungidwa m'masukulu, ena akusungidwa machalichi, komanso malo osiyanasiyana amene anthu anasamutsiramo. Kumene kuja ndi malo kumana gulu, paliponse pamene pali gulu nkhani za madzi zimakhala zovuta, nkhani za ukhondo zimakhala zovuta, chifukwa chakuti ambiri amangowapatsa mwina matoilet a temporary, mwina madzi a temporary,
zomwe zimapangitsa kuti matenda akhale ndithu akutani akuchulukana. Nde pali chiopsezo chachikulu ndithu kuti mwina zotsatira za namondo amene zikhoza kupangitsanso kuti matenda a kolerawa ayambe kukwera chifukwa choti nkhani ya ukhondo, mabafa, zimbudzi zimakhala zovuta pamene pali gulu la anthu. Komanso kuti boma kapena mabungwe amene akutithandiza akwanitse kupereka madzi a ukhondo pena paliponse zimakhala zovuta. Nde tili ndi mantha ndithu kuti patha kukhala chiopsezo chimene choti matenda amene wakolera atha kubukanso kuchulukiranso ngati mwina amene amachulukira kumbuyomu. Mwina mungofotokozako Blantyre ndi boma limodzi limene linaperekanso makesezi ochuluka kumene anthu anadwala kwambiri matenda amene wakolera komanso kumwalira, kuphatikizapo maboma ena amene ali mphepete mwa nyanja ngati mwina Mangochi, Nkhotakota, Salima, Balaka, Dedza, Lilongwe unonso. Kungoti mwina kulilongwe kuno tikhozabe kupitirira kumapereka makesezi ochepa chifukwa choti mwina sitinakhudzidwe ndi namondwe, koma maboma akumwera amene anali kale ndi vuto lokuti matenda awa anali kale akulu pa nthawi ino pamene zimbudzi zagwa, pa nthawi ino imene mwina amadzi ndovuta kutha kubuka zotani. Zimenezo ndi zimenenso zikutipatsa mantha kuti kodi tiona zotani masiku akubwerawa. Ndithu amene mukutsatira iyi ndi radio Alinafe, programu yake ndi Catholic Perspective, ndipo tili ndi Mayi Grace Kapatuka yowa ndi ofalitsa nkhani mu ofesi yowona za matenda a COVID-19 ndi kolera, makamaka task force imene anakhazikitsa mtsogoleri wa dziko lino mu ofesi mwake. Ndipo tilinso ndi Bambo Louis Chikanya, nkhani yake tifuna kukambirana za zotsatira za namondwe wa Fred amene wativuta kwambiri mchigawo chakumwera. Koma Bambo Louis Chikanya anatero ndithu kuti ayi zonsezi ndi nkhani ya kusintha kwa nyengo. Nawo Bambo Louis Chikanya, nkhani ya kusintha kwa nyengo mpingo umanenapo chiyani? Nkhani ya kusintha kwa nyengo kuti mwina chiphunzitso chilipo kapena mwina ndizoyenera kuti azipanga ndi anthu ena amene asali mu mpingo? Ndilumikiza kusintha kwa nyengo ndi kuganiza kwa Papa Francis. Mena maganizira anazilemba mkalata yawo mati Laudato Si yokhuza za chilengedwe. Mpingo kuvomereza kuti nyengo yasintha chifukwa cha zochitika za anthu. Mkalatamo Papa Francis akulemba zochitika za anthu zimene zapangitsa kuti nyengo isinthe, creation isinthe, kuti taiwala our responsibility ku our home, akutero ku pamene timakhala, pamalo pamene timakhala taiwala zochita kuti tisamalepo. Ndiye kuti nkhani yokumbakumba, anthu akungokumba malo siyana afunapo zinthu, afunako miyala, afunapo chani, kungokumbakumba nkuononga chilengedwe. Anthu akungodula mitengo chisawawa osaganizirako zochita replace. Anthu tikuchita dump zinthu malo siyana, tiyende matauni mwathu samu is pathetic. Mati kodi tauni ndi iti, city ndi iti, itosowa kuti kapena ndikwina kuti city, for we expect kuti a city should be clean. Kuma not in Malawi. Ni mavuto. We dump anything. Mundu amagula ntho ndiye masiku ano pali that liberalism kuti anthu amagulitsa chiti chonse mene afuna mtauni. Komanso pali pose nthochi ndeba bridge pomwe kapeza aima malonda pali pose. Ndiye aliyesa kuzogula nkumadya pali ponseso mene afuna. Ndiye ndidya nthochi yanga sinkaswasokota yakwina ningota ya pompo. panopa kwayamba nzimbe. Ndiye nini wenzimbe anthu amaja kuyenda basi akuja nzimbe nyamuka ku radio Alinafe mpaka kafika kwanu ku 25 kuja nzimbe njira mosemo zimchimchi kutaya nakumana ndi kuwina akupalasa njinga koma wachigwira chinzimbe akupalasa ukakudya nzimbe ndiyoti akugazoti asunga zija za nzimbe akataya angotaya mjira basi. So that's the situation in Malawi. I don't know kuti pofunika ka revolution ekena kake ndithu zimene timachita kuno ku Malawi. Okay. So mpingo kuvomereza zinthu za sintha, nyengo za sintha facha kuononga kwa zinthu zosiyana. Nthawi ina samu nangoti ndiende ndikaone zimene zimachitika kumseu wa kuchokera kubunda kumalowa town kumachoka makala mbiri mwene kucha. Nangokhala pena pake my friend ndakhala 1 hour
Okay. ndimawerenga makala matumba makala amene amadutsa 1 hour nawerenga matumba kuona 800 amakala panjinga amene panjinga. Now that is only from Bunda kapena Mitundu going town. Ndi kulisoma dera ena kumene kumachokera so makala akulowaso town. Ndi kuti kumene kuchokera makala ako sinzoti pano kuli bwanji zovuta udziwa. And I don't think kuti anthu amadzera mitengo amene. I should recommend MDF kuti kumalo kumene amakhala mitengo mitengo imasamalidwa. Amakhanga tauteteza mwankhanza koma kuthandiza nkhanza mwina amalawi timafuna nkhanza amalawi timafuna nkhanza mwina tipempha MDF mwina asakatire madera ambiri mwina kapena akhale madera ambiri chabwino mwina amene ni maganizo anu kuti mwina apite ndi chimfuzi ame koma beni makufuna unena kuti tisamachite kudikira wina wakati gogode kuti timve kapena kuti tichite china chake. Ndi udindo wathu alesi angamakhala zikumbukira kuti ndi udindo osamalira zachilengedwe. Ngati tikuononga pachamati ukadula mtengo umodzi udzale ngati 10 tikanakhala alesi amapanga zimene zoti udule umodzi udzale mitengo 10 bwezi siti kudandaula kuti chilengedwe chikuti chabwino. Ndiye kukamba nkhani yokhudzana ndi zotsatira za namondwe wa Floyd amene wachitika maboma oposa 10 mchigawo chakumwera. Imfa ili pamenepo, kusowa kwa anthu komanso midzi kusalazidwa, tikukamba za katundu kumene ndi nkhani ya chitukuko cha dziko. Bambo Louis Chikanya ndiudziwa Mai Grace tizibwera kwambiri tikabweranso nkhani yokhudzana ndi matenda komabe ngati mufuna kuyikapo mlomo mudzipanga chipin. Bambo Louis Chikanya, chitukuko cha dziko takambapo imfa, anthu afa, anthu asowa, midzi ya kokoloka kusalazidwa, katundu wapita komanso ndiyoti pali nkhawa anthu amene apulumuka aja pali nkhawa. Tikabwera kwa anthu amene apulumuka ali ku makampu tibwera kwa My Grace koma notazona ni zina zisanafike ku kampu. Bambo Louis Chikanya ndi chitukuko cha dziko mukuona some ndisadafike kumeneko za mitengo chilengedwe zimapezeka kuti kagulu kena kanthu kamapulumukira mitengo auti anakwera mitengo. I don't know kuti ndizoona panali mkulu wina wake anali chigulu cha wana auti anaso anali mitengo tinakwesa mitengo zona anthu anakambirana zimene zati kuona so eji group yake yofanana akuti anawo anakhala mitengo samagona mazingatheke kuti ana amene ajawo osaoneka kuti wina anagwa kapena anali samagona ndi anawo amaoneka jovio ndithu kuti nde ena manoti mkulu mwina anawabisana kwena kwake amafuna kupanga traffic anapeza mwayi kuti ningochita lilizi ni namondo amene izo nkhambaka kamwa koma mitengo yapulumutsa anthu ena mitengo fwa amangogwira mitengo basi. Now this shows kuti tinanoti tilimbikire kumasunga mitengo bwinobwino mmalo kumene timakhala. Namondo kuti olomphepo ichana akabwera bwezi mitengo ikuthandiza kuti mphepo isakhale ndi mphamvu kwambiri and impact inakachepa kwa basi. Now with the development sopano ndi zimene zachitikazi mmene mwanenera muja kuti kukankha yolilalira afraid aomba ngoma yolilalira kapena akagali moto yoti inalira mnali yolira kale nde chitukuko kuno kwathu chimativuta kale nde namondo wabweresa so izi ndiyoti tipitiratu midzi imene yapita kuti pamangidwe chifukwa timaona anzathu madera mayiko ena ngati for example Japan zimachitika kwambiriso ku Japan izi zimenezi koma amamanga msanga zathu amamanga msanga zathu nganthawi now ife kuno timakanika kuti tili bwino kulibe namondo chani kuti timange block ya school ni mavuto lo nyumba yako yomwe nyumba yako tu imange bwino ni mavuto kauka. So this zangotibwesera ngonjezera mavuto basi zitivuta kuti tipanga bwanji. Ndi chitukuko cha dziko chimaoneka in different areas, some education, health, agriculture. Ndi zimene zachitikazi ku education ndiye kuti zilowa pasi kwambiri chifukwa sikalekale tu kumweraku ku Blantyre kaya Lilongwe Mzuzu anatseka masukulu chifukwa cha kolera. Ndio ti maphunziro ndio anayima apapanso
atsekanso masukulu ndi makampu kukhala anthu ndoti anasusa kuti sukulu nawo zimenezi tiziwerengere zikhala ndi impact after mwina 10 years mbamene zikaoneka kuti kagulu kena ka anthu sikanasulidwe bwinobwino zochitika zake so izizi zimene zipangitse zikachita kuloza kodi inu pajandaja anthawi yanomwendwe ndoti palibe chimene akuchita ndoti angopita kukasamalira mbuzi kuchire mwakamba nkhani ya maphunziro mwakamba nkhani ya ku agriculture another thing ndoti madera tu kumeneko ndoti yapita minda ndoti la chonde lapita nde anthu titukuka bwanji chifukwa kuno kumalawi timadalira za agriculture nde zinthu zapita tukuka anthu agulitsa chani apeza chani chogulitsa palibe chabwino ndoti apapa another wale samu ndi amene nyumba zapita apeza sokuti ndoti alibe chilichonsetu ndoti tizingodalira kuti ena kufuna kwabwino akunja atithandize kuti timange zomangamangazo koma zongodalira ucheni ndoti pano mavuto azingokhalira makampu anzathu chabwino which is very bad and I think muna boma likhala ni ntchito yayikulu boma mwina kanaka kuti kubomaku zinthu zake zimayenda somwe dongosolo bwinobwino nakabwezi tuninankanina koma ndi zimene zimachitika kuboma kwathu mavuto museka sindikuseka bwanji kuboma ndimaona Grace sindifuna kawera ya Grace asolowe nkhani ayisiye chabwino bambo Louis Chikanya kodi tinene kuti nthawi yakwana yonena kuti onse amene akupereka thandizo ayambe kuganizira kumanga kapena kuthandizira anthu amene ali ku kampu mwina alandira psychosocial support alandira chokhwima mmutu kuti akhoza kuyamba kuumba njerwa kapena kumanga china cha kapena is too early kuganizira kuti mmene mwanenera tikuyang'ana ku kampu kukhoza kubuka matenda komano mukuti m'mayiko ena amamanga mwachangu munapereka chitsanzo cha ku Japan rapid response timayenera program yathaija kuti kwanza kuli ndithu gulu limene kabungwe kacha zimene tili nazo kunoko so the challenge kunoko kuti timakhala nazo koma anthu sachita chilichonse sagwira ntchito sitili ndi dodima tili ndi chani koma amatani before namondwe and what we want to do is basi tisibwera kudzagawa zinthu akabwera namondwe kupempha zinthu akabwera namondwe instead of kuti tikonzeretwa namondwe asativulaze chabwino anthu anakasamutsa kwasamutsa anthu ochuluka kuti achokeko kudera kumene mkoipa kotsika chani bwezi ndi anthu ochepa amene tikupanga nawo deal we should thank government and the church and anzathu akunja ena amene achita respond kuthandizira zimenezi anzathu kuchita relief kwathandiza kuti zipepuke zakudya anthu akusonkha zovala ndiye mwanena nkhani ya kokhala tinanena kuti munthu amakhala ma 3 major basic needs chabwino zovala chakudya ndipo gona mwina zovala anzathu fo kwapita matraki tu samu koma ndosakwanirabe iyayi koma I should think kuti nkhani ya zovala mwina sikhala issue kwambiri chifukwa olotandira kuzovala ziwiri samu it's okay uchina uchapa it's okay you are right koma now pogona pogona chifukwa mwina sima anthu akhoza madi yako fwa zikupita chimanga chikupita zina zikupita mwina azidya sima breakfast azidya koma pogona samu munthu unazolowera kukhala mnyumba yako ndi mkazi wako ndi ana wako awiri mwina nyumbayo mwina inizipinda 4 koma mulimo anthu atatu olomula awiri mchinyumba chachikulu nyumbayo yapita akuyika ni ku camp uli ndi anthu 1000 ku camp ichipinjo samu psychological torture kwambiri ukhala bwanji now upeza kuti ndalama tukamange nyumba nyumba ina imene yofanana ndi imene onama it's difficult chabwino chabwino omvera ndi amene mukutitsatira mnjira zonse zimene timafalitsira mawu pano pa radio Alinafe YouTube komanso live komanso pa internet tikuti iyi ndi program ya
Catholic Perspective, ndipo tikukambirana za zotsatira za namondwe. Ndi vuto lalikulu kwambiri limene lachitika ku Malawi, ndipo sitingalole kuti zinthu zingopita osazikamba, chifukwa izi ndi zimene zithandiza kuti inu ndi ine tichitepo kanthu kufuna kuthandiza anzathu amene akuvutika. Ndiye taonapo kuti kodi zikubweretsa mavuto anji pa chitukuko cha dziko. Already government ikuoneka kuti yapsinjika kwambiri, osali pang'ono zizindikiro zonse zikuchita kuonekera, zikuoneka kufika napoti kupempha kuti ogwira ntchito mboma aliyense adulidwe. sana anene kuti adulidwe koma ananoti tisonkhe njira amayika mlingo osiyana-siyana ndi chitolemba chikalanda kuti aliyense apanga osati aliyense anena kuti tisonkhe komano sizikutanthauza kuti it's compulsory. Amene wachimvayo ndiye pali magrade ndi ndalama amene akuyenera kusonkha, because anthu anapereka madandaulo osiyana-siyana kuti mwina akusonkhanso kwina, ena akusonkha kumpingo, ena akusonkha kumene kumadera kumene amakhala kuma association osiyana-siyana, ndi anthu amati ndiye tisonkhano kungati. Ndi ena atapereka maganizo awo zinaoneka ndithu kuti anena kuti amene akuona kuti akutha kusonkha amene wapepukidwa, koma osati kuti achita unena kuti aliyense asonkhe. Akanafuna zimene akanangoti tidula kusalale komweko, ndio kuti akanangodulira tu, koma izi ndizokuti amene wachimvayo alisa kupanga mwaeka atha kusonkha mwaeka, kuti panali madandaulo amene kuti anthu asonkha kale kusiyana-siyana. Mwaigwiratu ntchito my grace chifukwa ife tinali mbali nayo kuti akakamiza, koma sanakakamiza. nkhani yaikulu ndiona kuti boma la Malawi lapsinjika chifukwa kuona news ya lero budget ija imene inapita ku parliament ikuoneka kuti zikusemphana kwambiri. Nkhani yake nchifukwa cha kuyang'ana kuti kodi damage tikonza bwanji. Mwina Bambo Louis Chikanya munganenepo chiyani pa nkhani ya anthu uno kuchilimika ngati mmodzi kufuna kuonetsa kuti tisamayang'ane kwambiri kuti kodi bomalo lilipangira chiyani. Nitokoze kwambiri ma individuals, magulu, mipingo athandiza kwambiri. I think wina amachita comment kuti Amalawi pena timakondana, kukachitika zinthu zina zake timakhala pamodzi. I think that culture ya mwachisanzo kumudzi, pakachitika maliro pamudzi anthu tonse timabwera nkukhala mkhonde olo tsiku lonse tili mkhonde, kutopa kusintha style yokhalira ulikhale. That spirit I think imathandiza koso pena, ngakhale sithandiza kwambiri koma imathandiza koso on the other hand. Zimene tachita papa Amalawi I think ndizabwino, siri commendable. Anthu asonkha zinthu machalichi, magulu osiyana-siyana kubomako, andi boma panopa lachita jack-up akuti mbali ina ya budget imene apanga ujena kuti agule ujeni mahelicopter anyowaneso azikathandiza kumeneko kuti ngikuganiza kwakukulu kawo nanga zimene zinali kuti kale mangodigira kuti nkhwango irowe khale mutu ndiye ziganiza zimene mavuto apa pamaganiza bwino akuluakulu kiti ziganiza choncho. Mavuto amakuphunzitsa kukhala bwino, komanso amakuphunzitsa kuganiza mwakuya komanso molongosoka. There is one philosopher amanoti Etwan B anena kuti dziko limene sili kumana ndi mavuto silitukuka. Think of Japan. Japan nthawi zonse kumakhala zimenezi, koma you can't compare. Chaka china kunali ma floods ku Japani, koma anathandiza dziko la Malawi ni zinthu titakumana ndi ma floods tochepa tukuno Japan anathandiza, koma iwo anakumana ma floods ambiri. So dziko ngati sili kumana ndi mavuto silitukuka. This should teach us what to do, the right things to do. Nde mukatero dziko limene sili kumana ndi mavuto limavutika, koma tsono ife chibadwireni tili mavuto, koma sitikugwiritsa ntchito mavuto kuti titukuke. Pali issue yaikulu ndiyo kuti pamenepo pali issue yaikulu yofunika kuiona kuti fwa chani nanga mukumana mavuto simutukuka, ndiyo kuti pali issue yaikulu yofunika kuionanso pamenepo. Komanso pena mavuto amasiyana msinkhu athu akulu. Amene takhala mwina atukula nawo anali ochepa kusiyana ndi mmene wakulira msinkhu namondweyo. Chifukwa amene iwo kuti kuphwasula mudzonse kupita mavuto akulu. Ni mavuto akulu, komanso mvula kaya masiku angati kungogwa nanga utukuka kwagwira ntchito ngati. Tiyerekeze kuti kunalibe Fred Namondwe, budget yogula ma helicopter ikanadutsa ndi imene timayankhulira mu social media. Palibe amene amalota koso kuti tigule ndege bwezi kuli ndisachani. Bwezi kufusa ndege za chani panopo lotatuzo tafuna kugula agalu tivomera ukachita seji. Chabwino. Now nthawi imene yatitsalira yonseyi
tikhale tikuyang'ana nonso pano nkhani yokhudzana ndi matenda amene angapezeke ku makampu, ndipo tiyambe ndinu mayi Grace Kapatuka wofalitsa nkhani mu task force imene anakhazikitsa mtsogoleri wa dziko yoyang'ana za matenda a COVID-19 ndi kolera, pamene kunali msonkhano wa atolankhani ku Salima wokhudzana ndi za kolera anapangitsa ndi kuthandiza anali a World Health Organization, bungwe lalikulu loona za umoyo pa dziko lonse lapansi. Dr. Ndamene anapangitsa ndipo Dr. Chalamila Nkhoma amene ali mmodzi wa akhala pa mpando a task force yanu imene mmayimirira, yes, ananena kuti ndi mwayi kutinso tili ndi apo ndiyankhula chichewa, otherwise muchizungu ndekuti it is an opportunity to have the Friday cyclone while it is a threat, ndiye kuti ndi chiopsezo, koma inuyo ngati amene mukuyang'anira za matenda amenewa ndi mwayi wanu kuti muonetse kuti njira zimene munakonza zikhoza kugwira ntchito ndipo matenda azitsika, chifukwa by the time kumachitikanso msonkhano umenewo matenda awo anali akutsika akolera, ndipo anatero kuti tikaonano kuti akukwera tiona kuti ndi kumeneko. Ndemanga yanu mwachangu kutengera ndi imene zikuyendera, munatipatsa mafiga poyamba kunena kuti 116 lero pamene mbuyomu ikuzungulabe ma 100 chakuti death 1 mbuyomu death makhala mwina 50 chakuti kenaka tinafika mwina ma 10 kenaka kumaona kuti ka single digit 9 8 7 lero tikukamba za 1. Mantha anu, assessment yanu ndi makampu mene alili kumamvekanso ndithu zongo za mchezo izi kuti anthu amakhala pa mfolo madikilana utoileti ndi zina zotero. Mantha anu ndi assessment yanu mayi Grace Kapatuka. Ndizoona muchetena fotokozeramu kuti pamene pachitika namondwe ngati amene ndi chiopsezo ndithu chachikulu, muchana fotokozeramu kuti anthu ali makampu, kukampu kuja tikukamba mwina za anthu opitirira 1000 akukhala kumene kuja. Pa anthu 1000 ipo ndikuti tikunena mwina abambo, amayi, ena ndi atsikana, ena ndi ana, onse aja ali malo amodzi. Magwiritsidwe ntchito athu azimbudzi zomwe ndizochepa kale amakhalanso ovuta. Chinthu china chimene ndimafuna kufotokozako mwina pobwerera mbuyo pang'ono nthawi ija bambo Chikanyama fotokoza zokuti mwina kutaya zinthu paliponse, mwina chinthu china chimene chikutivuta ndi madaipa, amati madaipa kapena matewera aja amaveka ana timangotaya aja sitichapa. Amene ajaso ndithu akuoneka kuti akutivuta kwambiri ngati dziko la Malawi kuti kodi tasamalira motani tikachotsa ana aja. Chimene chikumachitika munthu umangopeza kuti mwina kumene umakhala kwanu kulibe mwana, kulibe ana, mama ungopeza kuti chijumbo cha madaipa chili pa gate, wadzataya ndani. Ena usiku ngati uno ndi umene umakhala ukataya zinyalala ndi amangoponya paliponse kuponya paliponse. Ndi agalu zimene amatenga ndi kuphwasula kwakusiyira pa khomo, kuphwasula kukaponya pa chitsime, chifukwa sitinganene kuti madzi anakwanira kulikonse padakali pano. Kuli madera ena abe ngakhale mtawuni muno mulionge muno akuyuza ndithu zitsime. Tsono madzi ngati amene aja nthawi zambiri nthawi ya mvula ngati inoyo akapezeke galu aponyaponso chidaipa choti mwana anaonongera, zikumapereka chiopsezo kwambiri. Ndiye mwina tipemphe kuti kasamalidwe kathu kamadaipa tiwotche bwinobwino pa nthawi imene ana aja tachotsa, komanso tisamalire ndithu kuti sitingoponya paliponse kwa aneba kuti ena amakumbira dzenje bwinobwino kudzikwirira zimakhalanso bwinobwino. Ndiye chiopsezo chimene chonse muchandanena mucha kuti makampu muso muli ana, ndiye kuti ukhondonso amadaipa uja, ukhondo wakasamalidwe kanako ndi muchataneneramu kuti madzi ndovuta ndi kale, komanso mwina zipangizo za ukhondo ndizovuta ndi kale. Ndiye kuti chiopsezo cha matenda akoleracho chikukabe chikupita kuti chikupita patsogolo. Mmene muchamanena kuti mwina it is an opportunity, timapereka mwina chitsanzo cha nthawi ya COVID kuti analinso matenda amene anabwera anaononga dziko la Malawi lino, anthu ambiri anataya miyoyo yawo, komano in the end pali zina zimene ngati dziko tinapindula. Pali zipatala zikuluzikulu zimene zinamangidwa zokuti pano zikugwiritsidwa ntchito ina, koma zinamangidwa chifukwa cha COVID. Pali zipangizo zina zimene zinagulidwa, muchama fotokozeramu kuti kodi popanda namondwe ndege tikanagula, popanda namondwe kuti tikananena kuti ndege zinafa zija tikonzetse. Nthawi zina pamakhalabe opportunity pamene pabwera chinthu china chake choyipa. Ndeno chimodzimodzinso nthawi imene kuti ya COVID anavuta zinatithandiza kuti no pabwere zipatala zina, pabwere zipangizo zina zothandizira anthu za umoyo, za
za mtengo wapatali. Chimodzimodzinso nthawi ino ya kolera tikunena kuti padakali pano makesezi atsika. Tikaona makesezi akukwera ndekuti tidziwa kuti makampu aja akutani akuonjezera. Ndeno monga komiti imene ikuyang'anira za matenda amene wakolera komanso mogwirizana ndi unduna wa za umoyo tachilimika ndithu kumene kuku ku Presidential Task Force kuli cluster, tibate cluster imene imaona zofalitsa nkhani, public communication. Cluster imene ndikunena pano ndekuti likalikiliki kuphunzitsa anthu makampu zosiyanasiyana zokhudzana ndi kolera, mmene tingapewere kolera, mmene tingamtengere, tizisamalire motani kuti mwina tipewe matendawa. Komanso kuchokera kumene kuku Presidential Task Force tinayendera makampu osiyanasiyana kuona zosowa zawo kumbali imene iyo khudzana ndi kolera. Ndiyeno posachedwa apa kwambiri sabata amati khati kugawa chlorine makampu muli monse kuti azitha kumathira madzi amene akumwa, komanso muzimbudzi zimene akugwiritsa ntchito, komanso apatsidwe madzi aukhondo. Timagwiranso ntchito limodzi ndi unduna woona za madzi komanso ukhondo amene ndithu afotokozeredwa malipoti amene apezeka m'makampu kuti anthu aja kusowabe madzi. Pa nthawi iyi madera amene anavuta kolera ngati ku Blantyre kuja ku area 36 kulongwe kuno water board anakhululuka ngongole zonse za makioski onse amene anthu amatunga madzi, ngongole zonse anazifufuta ndi kulumikizanso kuti anthu azitha kupeza madzi aukhondo. Komanso kumayenda ma water bowsers, magalimoto zija zimakhala zikugawa madzi panonso unduna wa za madzi komanso ma water board auzidwa ndithu kuti aonetsetse kuti madera ngati amene ajawo kukupita ma water bowsers amene adzapatsa anthu aja madzi. Inde sizingakhale zokwanira komabe tiperekebe kuti ambiri azitha kulandira madzi aukhondo aja ndi cholinga chokuti mwina matenda amene wangati angabuke akhale ochepa. Komano tikamanena za matenda amene ndi kuti tikunena za maboma onse 29, okay, mwina kumadaboti tikuti maboma 29 bwanji pamene mwina dziko la Malawi lili ndi maboma 28. Tikamakamba za umoyo mbali ya chipatala timawerengera kuti tili ndi maboma 29 chifukwa choti boma la Mzimba amaligawa pawiri, limakhala Mzimba South ndi North, ndi amawerengera ngati ma district apadera. Chimodzimodzi azamaphunziro nawonso adzakuwuzani kuti tili ndi maboma mwakuti nawonso amatengeranso zawo. Ndeno palibe boma limene linakhala osadwalako munthu olera. Komano tikunena pano ndi kuti ndi maboma ochepa amene atsala ndi makesezi akolera. Komano apapa ndi maboma amene akhudzidwa ndi namondwe ndi amene ali pa chiopsezo kuti nthawi ina iliyonse kukhoza kubuka matenda amenewo. Ndemuja amafotokozera mbali imodzi ina yachitukuko ndi za umoyo. Ndenga tikuyamba za umoyo tikunena pano ena ndi kuti amafotokoza kuti mwina ena amene amalandira mankhwala chotalikitsa moyo ma ARV ndoti ena anakokoloka, nangasi mwina munthu amampatsiratu amezi 3 anakokoloka. Zipatala zina zinaphwasukiratu, kumaperekedwa chitsanzo cha chipatala cha Kuphalombe amati kucha chimenecho chinaphwasukiratu chokuti solo poyambira palibe. Chimodzimodzi ngati nyumba namondo uyu wapangitsa kuti nyumba ya munthu yonse ikokoloke, zasiyana ndi manamondo ena aja amene mwina chimangogwa chipinda chimodzi umadzota ndikangodzutsa khoma la uku nyumba yanga yabwerera, koma pano pati kuyambira suwani kuti tiyambira 1. Chimodzimodzinso zipatala zina ndikuti zaonongeka, zagwa, zina zimagwera mitengo zomwe zipangitse kuti tizitolere mochedwa mwina kumbali imene ya za umoyo. Inde payambika achatimati ma static clinics kumayenda madera osiyanasiyana mapereka mathandizo, komabe sizimakwanira nthawi zonse. Inde tiganizire madera ena ndikale amatenga mwina zaka 20 chipatala osachiona, matenga mwina zaka 10 chipatala kudera kwanu kulibe, ndi chipatala chinalipo koma chaphwasuka. Kuti boma liyambirenso 1 muchafotokozera mucha kuti lapanikizika ndikuti thandizo la kutroka sili kukwana, pokhapokha mwina pabwere mabungwe osiyanasiyana kuti atani atithandize. Komabe pang'ono ndi pang'ono tikutha kumaona kuti kodi pamene pakufunika thandizo la msanga ndi pati tathandize mbali imene. Kodi ndi mbali ya madzi, kodi ndi mbali ya kuti anthu ajazilandira mwina thandizo la matenda amene anthu amatha kubuka pafupi pamene ali pakampu, komanso malungo nthawi ngati inoyo anthu ajaso apatsidwe maneti bwinobwino kuti matenda ena amene angathe kubuka so tithe kuwateteza. Chabwino, tokoza kwambiri Mai Grace Kapatuka kutipatsira ndithu assessment yanu komanso mantha anu komanso ndi zomwe mwina zilipo kuti
kusabuke matenda ku makampu amenewa. Bambo Louis Chikanya mwamva Mai Grace Kapatuka kufotokozapo za mmene task force yoona za matenda akolera ndi COVID-19 ikuganiza zochita komanso ikuchita. Mwina ndemanga yanu Bambo Louis Chikanya? Malawi ma department osiyanasiyana ofunika tigwirane manja. So amene akuoneka kwambiri panopa ndiye kuti ndaza umoyo ku ofesi kwawo makamaka za kolerazi, chifukwa chiopsezo chachikulu tsopano chili pamenepo kuti tinalikaleni kolera ndi zimenezi manthawi ndi amenewo kuti amba sokwera mwina pa cases, ndi tipitirize kugwirana manja. Mongo kumbutsana pali initiative ya president jakumati tigwirane manja initiative imene sikuyang'anira kuti kodi uyu ndi ndani, koma akungofuna kuti metafotokozera muchoti tinaonetsa umodzi ngati Malawi afuna umodzi umene upitirire tigwiranebe manja. Mwina tinaona kuti even a president anayitanitsa ma president opuma ataona kuti antchito yandikulira bwanji mwinanso wina akuzokhala ndi nzeru zina wina ndi nzeru zina tikumane pamodzi tikambirane kuti panga bwanji tigwirane manja. Should be our philosophy now. Chabwino. Afunika sisatire pompa, afunika kukoseko tizenda mugwirana manja. Chabwino. Ndi tigwirane manja Mai Grace Kapatuka akubwera pamwamba pa tithetse kolera zimene zikugwizana bwanji. Kampeni anatsekulira kwa mgona pa 13 February. Cholinga chinali chokuti tithetseretu matenda amene wakolera, ndipo manali zinthu zosiyanasiyana zimene zimachitika. Kudzapezeka kuti mkatikati mwabweranso namondwe amene mutu watithetse kolera kampeni unali kuti tiyambe ndife kuthana ndi matenda akolera. Apanso tikunena kuti aliyense atenge udindo oonetsetsa kuti tikugwirana manja, tikuchitapo kanthu pa nkhani imeneyi yothandiza anzathu amene avutika mwina ndi namondwe ameneyi. Mwina ndingofotokozapo kuti tinali ndi mwayi kuti Presidential Task Force pa 6 January itapereka appeal, itapempha thandizo kwa anthu osiyanasiyana, mabungwe kuti tithandizeni, tili ndi matenda amene akutizunza. Mabungwe osiyanasiyana ndithu komanso anthu makampani anabwera ndi mathandizo osiyanasiyana. Ena amapereka makolera supplies, ena amapereka ndalama zimene zimathandizira, ena amene mabungwe amagwira ntchito ku district amathandiza mwina chipatala chija okha, ena amapereka mwina ku Presidential Task Force. Ngati wiki yatha yomweyi timalandira ndithu thandizo 30 million kwacha kuchokera ku Standard Bank. Iwo pamodzi anapereka 120 million. 90 million anayipereka ku bungwe la Red Cross zoti tithandizire anthu amene akhuzidwa ndi namondwe, koma 30 million anapereka ku Presidential Task Force kuti igwire ntchito zapadera zakuzana ndi matenda amene wakolera. Ndeti chokoze kuti mabungwe osiyanasiyana anapereka thandizo, komabe sitinathere pompo. Tikupemphabe kuti zipangizo zija ndizochepa, tikufuna bezina malingana ndi chiopsezo chimene tikunenacho kuti mwina patha kubuka matenda akolera. Ndeti tipange kampu yosunga anthu, tipangeso kampu ya matenda akolera, ndiye kuti zitichulukira kwambiri. Kuti teteze matenda awasabuke kusiyana ndi kuti mwina tiziza titagonjetsa kugonjetsa nthawi zonse kumakhala kovuta. Chabwino. Bambo Louis Chikanya, nkofunika bwanji munthu amene izi sizinamkhudze kutengera kuti sali mdera limene kwachitika namondwe? Ndikukamba za anthu amchigawo chapakati ndi ena mchigawo chakumpoto. Tikudziwa kumpoto kwambiri kukaronga nakonso dry spell yavuta, komano anthu amene akhozomena kuti ife nyumba yathu sidagumuke, ife bulangeti lathu likadalipo, nkofunika bwanji kuti achitepo kanthu poyang'anira za matenda akolera kuti akafala amayenda dziko lonse sakhala malo amodzi? Exactly what you are saying, kuti ngati inesi zinankhudze mzanga zatikhudza, koma chifukwa kuti anthu timayenderana amene zankhudzayo ngati sitichitapo kanthu akabweresa matendawo ndi zikatikhudzabe. Chifukwa chake zimene akunena Mai Grace apa kuti tichitiretu, tipangiretu prevent zisanachitike, kuti tisakafika pa stage not let's fight. Fighting is not easy. Kusiyana ndi kuteteza. So titetezeretu kupoteza pake ndi kuwathandiza zimene tingatokwanitsa kuwathandiza kuti matenda asafale. Chabwino. Chifukwa akafala chifukwa choyendayenda tikapeza kuti matenda chatatenga. Chabwino. Komanso zimatikhudza mwina zochokera mwina ngati mene mwanenera muchana fotokozeramo kuti timagwirana manja even pa maliro tonse timakaunjikana pamene paja. Maliro amakhala achokera mwina boma lina,
abwera dera limene tikukhala ife tsiku limene tonse osapita kuntchito kunji kana kuti kumene kuja ndikuti ntchito zimene timagwira zimatibweretsera ndalama mabizinesi maofesimu ndikuti zadani zayima ndi chifukwa chake kumafunika ndithu kuti tonse tigwirane manja osatengera kuti kodi ine ndakhudzidwa kapena sindinakhudzidwe imene afotokozera muja olo even ukamayenda pasite mopo pamakhala galimoto ya madonations ukolenga tizovala akukayika pagemu paja upeza inaso akutolera anthu ndithu ena abale yawo ali kuno Central Region anamva kuti abale athu zakukhuza anapita ena anakakhala nawo pamaliro and they are back isiso timayenderana kwambiri alright chabwino tsopano kolera ndi matenda amene akumatipha koma akatipha maliro ake amakhala opanda ulemu Mai Grace Kapatuka ndikofunika kwambiri kuti anthu tichite nawo mantha matenda amenewa ndikuonetsetsa kuti asatifikire makamaka kuyang'ana thandizo limene likupita ku makampu towards fighting cholera asanabuke ku makampu ndizoona adi tikuyenera ndithu tichite mantha tiziopa ndithu kodi matenda amene watatikwera kukhala zotani mmene mwafotokozera muja ndi matenda ndithu opanda ulemu kungoyambira pamene munthu uja wadwala kuchipatala kuti mukamuone amapezeka kuti akukaniza mwina amene akukhala naye ndi guardian yekha munthu uja osamuona akamwaliranso maliro ake ndachoyika mchijumbo muchipepala kupita nawo kumudzi ndi kuti osalandira mwambo wa maliro umene timapereka kwa anthu amene atisiya ndi zimakhala zovuta kwambiri ndi tikuyenera ndithu kuti tikhale oonetsetsa tichilimike ndithu tiyeni tionetsetse kuti tikutsatira ndondomeko zonse za umoyo za ukhondo zimene alangizi athu amatifotokozera komanso mwina zinthu zimene tikulandira ku makampu ngati kulolini uchateni tionetsetse kuti tikugwiritsa ntchito komanso nthawi zina tikadwala tiyeni ndithu tiyesetse kulandira thandizo nthawi yabwino chifukwa china chimene chimachititsa kuti anthu azimwalira kwambiri amapita kuchipatala kuja mochedwa ndi matenda akolera ndikuti kuyamba kudwala pano mmene zithawani awa ndikuti madzi atheratu mthupi mwako mafunika azionjezeredwa ndi zimakhala zovuta kafika kuchipatala mapeze kuti mwina is too late munthu uja ukangofikira kumwalira ndi tionetsetse ndithu kuti matenda amene wati nawo tchero kuti asatibukire maka mmakampu chifukwa kufala kwakenso nkosavuta makamaka pamene pali gulu la anthu chabwino thokoze kwambiri Mai Grace Kapatuka bambo Louis Chikanya inetu ndili ndi mwayi kwambiri kuti mpulogalamu iyi lero ndili ndofalitsa nkhani okhaokha inu ndino communications coordinator wa Lilongwe tinamva ndithu kuti mpingo unayitanitsa thandizo kuti la mulungu lapitali chopereka chonse chipite ndithu ku ECM kumene akaziunge pamodzi ndalama kuti zipite mwina kukathandizira anzathu mchigawo chakumwera ndi ambiri apo noti ine naona odabwitsidwa chimene napemphera ine ndimapempherako nthawi zonse ndalama ndinazoona zinakwera kwambiri kusiyana ndi mmene amaperekera awo timaperekera nthawi zonse ndadzadabwa tafika mujananena Sam kuti amalawi ambiri apapa tinakhudzidwa zatikhudza kwambiri andiso ena ndi achibale zimene zinakhudza nde ali kuno amba kuti abale ozakhudza tiyeni tipereke apereka ndithu so it's a good indication kuti I think yogwirana manja ndiyogwira ndizovala kumene chifukwa Maula Cathedral yokha nikuti akwana mwina matrikolo 7 azovala oho kodi nchifukwa kumwambira kuti mati kumazovala zokha ndiona ngati munaponda mwala kama amati urandira ziwiri azori ziwiri zikhoza ukwana koma now it's not only Maula that's true mapalishi we have tingoerengera madinale amuno mtown tili mapalishi over 15 over 15 parishes nde tosefe tipereke now this is only Catholic and zachitika mipingo yonse chabwino ndiye mwachangu kwambiri fa kumene mafuna ndipite apo ndeti mwatsimikiza kuti zachitikadi zimenezi tsopano zafika kumene kujako anthu achili nazo bwanji zovalazo zafika kapeka katundu wafika chuma ndi zakudya zotewa another thing tsopano fwa amalawi ambiri akufuna kwabwino apereka zachoka m'manja mwawo the problem is sakudziwa kuti ziyenda bwanji kwinako
ndi atambwali anaoneka kale sokoneza zinthu kuba khalidwe loyipa kwambiri andi munthu ulandira bwanji madalitso munthu ukambera munthu osauka chifukwa maphunziro a mpingo tu amanena kuti kubera munthu osauka kale ngakhale ndalama yochepa ni chimo lalikulu kusiyana ndi kubera munthu olemera ndalama zambiri suna kuti tizibaira olemera ayi sutero koma kubako ayi osaba komano kuti matemberero ndochuluka ngati wamera ovutika kale ndi apapa tikhulupirika amene akupatsani udindo kuti kapitiseni zonse bwinobwino munthu akupatsa katundu ukapatsa osauka nkubisa katundu wina ndi uzikaona kuti katundu chabwino thokoza kwambiri Mai Grace Kapatuka nkhani ya ma human rights ku makampu kumeneku alandira katundu ena asankhidwa ndi macheya amakampu ndi zina zotero mwina kufuna kupereka katundu mwafunanso ma favors ndi zina zotero mungankhulepo chani ndizoonadi ena amatengerapo mwayi pachizungu amati taking advantage kuti ena ake akuvutika kuti alandire ufa uja kwauza kuti ndipatseni kayi 200 kuti alandire chovala akugawa ziwiri nandi kupatsa 5 ngati uli ndi kahanzi zimene zijaso ndi zimene zikuononga mbiri ya zinthu zimene anthu akusonkha kapena anthu akupereka zinthu zija zaperekedwa kwa anthu aja mwaulere ife amene tapatsidwa udindo kuti tagaire anthu aja tikufuna atipatse kena kake kuti tapatse chinthu chija komanso mwina akakhala atsikana azibambo amafuna atengerepo mwayi kuti mwina apange abuse mwanjira ina chifukwa choti afuna wapatse thandizo lina lake lomwe thandizo lakuyenera kuti alandire ndithu komano chifukwa chotengera mwayi muchatanenera muchoti ogawa ndinu ndi mafuna kuti ayi mwayi wanga uja ndi uwu ya ndithu zimene zisachitike ngati akumana ndi zinthu ngati zimenezo kumakampu kujaso kumakhala polisi tikafotokozera apolisi kuli amabungwe osiyanasiyana tikafotokoze ndithu zinthu zimene zikuti alandire mwaulere zaperekedwa mwaulere komanso anthu aja ndoti akuvutika akufunika zinthu zija ndi ndalama sitingayembekeze kuti ali nazo tapatse ufa alipire kayi ndalama ndi kuti sitikuwathandiza tikatero mapeto ake zipangitsa osaja amene ali mwinaso ndi kufuna kuti aperekebe zinthu asibwerere mbuyo kuti olo tikupereka zinthu zija zikuzunzidwaso kuku anthu sakulandira moyenera chabwino bambo Lucy Chikanya Grace Kapatuka nkhani yakuti imene timakamba nayo kwambiri ndi nkhani ya kolera koma tiziti ndi matenda okhawa amene tikuwaopa kuti akhoza kubuka kumakampu kumeneko chifukwa nayamba nokuchita mantha ndi amene anayambira kuti mwina alipo abambo ena kutengera advantage kuona atsikana azimayi kumene kuti awapatse basi kuti mwina mchitidwe oyipa kwambiri kukhoza kudzaso matenda ena anji ineyo mwina Samu ndiwasire amayi Grace aneneza matenda ineneza morality sopano chabwino bambo morality sopano kuvuta chabwino moral life chikhalidwe mina ananenera kuti anthu ena they take advantage ya mavuto awina kuti amchita abuse atsikana ena akhoza kuti azibambo ena koma kufuna kugona nawo atsikana kuti awapatse ufa awapatse zitenje zovala then zitanthauza kuti pakhoza kukhala matenda ena tsopano amene abuke chifukwa cha chilidongo kugonana amene matenda anganene bwino ndamupasirana pogonana aliso pachiopsezo ndithu naona chithunzi china chake chithunzi chosakhala bwino ana amapopa makondomu koma kunali kukampuko kusonyeza ndithu kuti thandizo limene lonso laperekedwa potengera ndi mmene akufotokozera kuti ena amafuna kuti alowetsepo mchitidwe umenewu ndi cholinga choti apindule munjira ina yake komanso ena amafuna ndithu kuti pa nthawi ngati imeneyi adzionekayo ngati bwana kuti ineyo anthu azindigwadira komanso kumakhala chisawa makampu ngati mmene tanenera anthu sakazi awo khokha amene amatenga mapeza kuti atenga mkazi wa mwini atenga mamuna wa mwini wake ndiye palinso chiopsezo ndithu cha matenda amene angabuke opatsirana pogonana kuphatikizapo malungo aja amene tanena kuti uyike neti ndiye kuti tumwagona mwina anthu awiri atatu poterepa apa pali mpata koma zongogona chigulu kuti ndi mkalasi olo manetiwo kodi muyika pati ndiye kuti malungoso nawo tili nawo pachiopsezo komano kwambiri matenda awo ndiotetezeka ngati titapatsana ulemu makampumo kosatengera advantage kuti ayo ndi mtsikana uyu ndi mkazi wa mwini wake uyu ndani ndiye kuti zikhoza kutithandiza kuti matenda ambirimbiri amene tikuwaopa kuti atha kubukawo mwina asabuke
chabwino tikupita kumapeto ndithu ndi programu yathu tsopano izi zonse tazikamba kodi tinganene kuti kakonzekeredwe kazino ndikudziwa mwina my grace muvutikire fasi muli ku disaster and preparedness imeneyi mwina ndi apatsira bambo kuyikapo opinion preparedness kukonzekera zovuta zogwa mwadzidzidzi Fred watiphunzitsanji tikhale ndi sense of priority pa zinthu zosiyanasiyana apapa mwina akuluakulu audindo tiphunzirepo tizikonzekera ene season umakonzekera kuti chingabwere njani izi zinazi sikoyamba zimabwerabwera tiye ndichilimike kukonzekera zofunikirazo zothandizira anthu ma rescuing equipment zikhalepo mabwato ndegezo mwina ku parliament kuja tili ndi akuluakulu athu otiyimira ambiri tikapita kumene kwa akuluakulu kakambiraniza nzeru zothandiza dziko tikhale ndi zinthu zodalirika chifukwa anzathu otithandiza tithokoze otithandiza kunja otithandiza izi koma zona tizidalira zimenezi sitingathe feyo kugula bwato lathu lothandizira anthu kuti sitingathe tikayitanise bwato kunja nona ngati pena unakakhala kumudzi munthu otero kuti nthawi zonse ungopempha ufa ukapempha ndiwo ukapempha macheso ukapempha kuti uphike mchere madzi ukapempha akumudzama kuzoti uyu mchitsiru uyu suli serious ndi moyo wawo uyu mchitsiru uyu kapemphe ngati chaperewera koma osati chifukwa choti ulibe komanso chilichonse komanso zozizi ukapempha zinthu zazi toothpick ukapemphaso toothpick munibwereka toothpick ndiye ndikagwisa ntchito nikubwezera komanso mwina mmene mwafotokozera njira ina yokonzekera naona nthawi imene iyi anamondo ichi chifukwa amanena kuti azipitabe anthu za nyengo zija timazipanga ignore zichi amazitsatira ndimaona ndithu anthu akunena kuti lero tione kuti mvula igwa motani lero tione kuti kodi azanyengo akuti chani koma azanyengo izi zitu anatichenjeza mwina 2 weeks before kumafotokoza zitere komano zijanena zija kuti timanyozera zanyengo tilibe nazo ntchito komanso ena amatinamiza zanyengo komabe ndi zinthu zoti amangolosera ndi kuti mwina zitere zikoza zochitika olosachitika ndesi komabe tisamanyozere ngati mmene koma Grace timanena program yathu kuti kale azanyengo ifo mwina cha technology kale zimatuzanena izi kuchitika zina koma pano amakhala 99% accurate ifo cha pano pakuyuza machine amapanga amene amatsatira time manager mwina amangotsatira nyengo mmene kuyendera maluwa amango mmene achitira mabingo ya wande kuti alright agulugufe mmene achulukira chakachitokulu komano pano pandithu tizitsatira za nyengo zija samanyozere ubwino wake za nyengo pano pazikupezeka mawayilesi akangomaliza nkhani ena akamayamba nkhani akumanena ndithu za nyengo ma WhatsApp muzambirimbiri koma chimene timathamangira ife kutsegula tikandira pa WhatsApp akuti asamuke itu zaonekera mabebe mafuna number 1 koma utsegula weather forecast chilibe nacho chitira nthawi chabwino ndikupatseni mpata my Grace Kapatuka inu wofalitsa nkhani mu task force ya COVID-19 ndi kolera mu office ya president kuti titseke programu iyi nkhawa yathu inali pakuti kumakampu kukhoza kubuka kolera ndipo ena asatengerepo mwayi kukhalanga kuti programu yanena kuti kwayambika kolera kumakampu ayi koma tikuti tili ndi mantha kuti mwina kukhoza kubuka kolera mawu anomaliza otsekera programu rather ndizoonadi sitinkanene kuti padakali pano kwabuka kolera kumakampu koma pali chiopsezo choti kolera akhoza kubuka kutengana ndi moyo umene umakhalira pamalo pokuti pali gulu komanso kutengera zimene zationekera ndiye lathu ndipempho kuti kwa ife amene tikhala makampu tionetsetse ndithu kuti tikutsatira ndondomeko zonse za ukhondo komanso ife amene tili adindo amene tikuthandizira anthu amene ali mmakampu kuti mwina tichepetse chiopsezo cha matenda awa tionetsetse kuti anthu aja tikuwapatsa thandizo lonse loyenerera komanso lofunikira ifenso zachipatala tionetsetse ndithu tili kumene kuja kuwathandiza anthu aja munjira ina iliyonse imene ingawathandizire kuti umoyo wawo ukhale wathanzi mumoyo wawo upitirebe patsogolo. Tokoze kwambiri Bambo Louis Chinganya tinali ndi mantha nkhani ya chitukuko kuti izi nde zitibwezera mbuyo kwambiri
sitikutero kuti izi zitibwezera mbuyo koma tili ndi mantha amenewa ndi manga yano ya mbali ya kumene kwachitika zimenezo panopa ndiye kuti my economic activities have been slowed down drastically. Ndiye zovuta kwambiri. Ndiye tipemphe amene tingathe, amene tikutha, tiyeni tithandizire ndithu, tipitirize kuthandizira anzathu amene tingathe kuwachita boost ena kuti angayambenso, kuti aphukirenso, tiyeni tipange zimenezo. Pa Chikhristu timaphunzitsana kuti tizikhalirana bwino, be generous. Ukamakhala ndi manja opereka umakhala ngati kudzipasa mpata kuti ulandirenso zina. Ndiye tiyeni tikhale ndi mtima othandiza anzathu. Apapa ambiri tachita kale zimenezo, tiyeni tipitirize. Anzathu ena so amene mwina sakuvutika ndi kwenikweni ndi namondo koma sakuvutika mzina, tiyeni tipitirize kuthandizana. Komanso akuluakulu atsogoleri athu pamene tikuthokoza kuti ngakhale achita respond zitachitika kale komabe achita respond, ndiye tipemphe atsogoleri athu kuti tikamachita ma planning athu tiyeni tizita implement zimene tachita plan, kuti pa ma issues zotere zikachitika, ma situation ngati akachitika zikhala kuti we are ready. Thokoze kwambiri Bambo Lucy Chikanya zikomo pobwera. Zikomo. My Grace Kabatuga at a short notice. Thank you kwambiri. Zikomo mutsatelonso tsiku lino. Mutiitaneso ndithu tilokonzeka kumabwera ndithu. Ayi zikomo kwambiri. Omvera pamene pandepa mapeto pa programu yathu ya Catholic Perspective lero pamene timakupatsirani za zotsatira zimene zingadze kamba ka namondwe amene watikuntha mchigawo chakumwera maboma oposa 10 tikudankhawa ndi mwina kolera komanso chitukuko kumene kuti chikhoza kulowa pansi kwambiri. Tinayamba ndi mawu amene wakuti koma Fred waomba ng'oma yoliralira. Zimenezi zimene tinakupatsirani programu ya lero. Ndine Sam K mdzakhalenso pompo sabata ya mawa pamene tidzakupatsirani programu ina Catholic Perspective pompano pa radio alinafe mnjira zathu zonse pa internet www.radioalinafe.com 97.1 MHz FM 103.0 MHz FM YouTube zonse kukupatsirani. Thokoze kwambiri Eric Mkwaila chifukwa cha ntchito yabwino imene mukugwira pa nkhani ya YouTube ndi zina zonse.